Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dahar deh guys, aya kulup daun singkong, terus sambal terasi campur jeung belalang guys, belalang goreng, terus lalaban aya bonteng, aya ikan mas goreng guys, terus kejo kerupuk. Oke guys, sebelum kita makan santap berdoa dulu, berdoa dimulai. Amin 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 amin. Ya guys, langsung coba guys yuk. Soal bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Belalang goreng. Well. Ikan mas bakar ini. Ikan mas goreng gitu kan. Mantap. Kerupuk, selalu ada kerupuk. Apa guys? Tempatnya kurang gede, kurang gede. Well. Bonteng. Mantap ya guys, sambal terasi campur ini guys, belalang goreng. Mas goreng cocol. Buang guys. Mantap bener guys.
singkong nih guys. Pedas ini guys, mantap.
Oke guys, terima kasih yang sudah menonton video ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.